Let's learn Finnish. Today's topic, cooking actions. Valmistella. To prepare. Laittaa ruokaa. To cook. Leikata. To cut. Pilkkoa. To chop. Viipaloida. To slice. Kuoria. To peel. Pestä. To wash. Huuhdella. To rinse. Kuivata. To dry. Keittää. To boil. Paistaa. To fry. Leipoa. To bake. Grillata. To grill. Höyryttää. To steam. Sekoittaa. To stir. Sekoittaa. To mix. Kaataa. To pour. Lisätä. To add. Lämmittää. To heat. Jäähdyttää. To cool. Tarjoilla. To serve. Maistaa. To taste. Maustaa. To season. Valuttaa. To drain. Peittää. To cover. Viipaloida. Leipoa. Lämmittää. Want these words to stick? Open flashcardsluna.com and practice this set, plus other themed flashcard sets, for free. The link is in the description.